Jæja, þið fáið þrjú stig í dag, þú lítur að vera sátt með það. Já, maður er alltaf sátt með þrjú stig, við komum út í leikinn að vinna leikinn og það er bara geggjað þegar maður er því verkmi. Algjörlega, þið spiluðu ekkert sérstaklega í dag, ertu sammála þig? Já, við vorum svolítið ólíkar okkur, við fundum það bara strax að við byrjum leikinn og vorum ekki alveg að finna stuttaspilið og svo töluðum við vel það í hálfleik. Mér fannst það aðeins skárra í seinni hálfleik en við getum samt miklu, miklu betur þar sem er ég bara mjög sátt að hafa tekið þrjú stig inn í dag. Algjörlega, þær áttu stjörnu, þú stundur áttu alveg fullt að færum. Hvernig náðu þið eiginlega að fá bara okkur eitt mark? Við erum bara með bara frábæran varnarleik frá framherja og bara alveg aftasta manni. Og mér finnst ég bara að vera í þessu allar saman og við fórnum okkur fyrir alla bolta og þess vegna erum við kannski að fá á okkur lítið að mörgum þó við megi alveg vera aðeins verri. Algjörlega, ég held að vörnin hafi örugglega tekið svona 10 skot og svo tókst þú rest. Já, það er mjög þægilegt að hafa svona sterka varnarlínu fyrir fram á sig, maður treystir henni bara fullkomlega. Algjörlega, gott að vinna með svoleiðis sem fyrir fram á sig. Heldur betur. Hvernig ertu sátt við sumarið svo far? Persónulega þá vill maður alltaf gera betur, en já, ég get ekki sagt annað eins og sátt og svo er ég bara ótrúlega sátt með liðið. Mér finnst þetta bara svakalegur karakter í hópnum og liðsildin er frábær og við ætlum bara að ná eins langt og við getum. Algjörlega, mér finnst þetta svolítið mikið stemming sinni í hópnum, mér finnst allir vera einhvern veginn til í að berja sér hvern annan, er það þín upplifun? Það bara stefna allir á sama og það er að fara í hver einasta leiki til að vinna og það er bara frábært að vera hluti af svona hóp. Þú erum náttúrulega dottar úr bikarnum, fer þá ekki bara extra fókus á deildina hjá okkur? Jú, við gáum náttúrulega allt í bikarinn en stundum bara tapa maður, við unnum blikana í fyrra og núna er það bara, við ætlum bara að gefa allt í deildina eins og það er. Algjörlega, hvað eru markmiðin í sumar? Markmiðin eru klálega bara að fara í hvern einasta leik til þess að vinna. Mér finnst það bara, það markmið eitt og sér vera bara nóg að vinna hverju leiki og svo bara sjá hverju endum þar. Algjörlega, aðeins bara þig, sérðu fyrir þér að vera lengi í Fylki eða er hugurinn eitthvað farinn að leita út? Kannski ennþá svolítið ung, en svona hvernig sérðu framtíðina? Mér, það er bara virka vel fyrir mig að taka bara eitt sumar einu, nú er ég í Fylki og svo bara tekið stöðina í hvað október eða eitthvað þegar tímabilið klárast. En nú bara gef ég 100% í Fylki. Ok, það eru flottis. Yes.